A vamo je jedna ilirska gomila do koje ćemo ići sad. Lito je, vruće je. Evo ga, prišli smo u gradu. Gomila bi trebala biti vam odmah. Ogromna hrpa kamenja. Tu su pokopani iliri ispod. Usred ničega. Okolo je sve ova bračka šuma i tamo dole je pogled. Eno, Split se vidi u daljini. Eto ga, to je bila ilirska gomila. Jedna od njih milijardu. Vamo i na Braču, ali i po Dalmaciji. Sve tamo gore iza onih planina što vidite. Sve je to puno ilirskih gomila. Cijelo ovo područje su oni naseljavali.